Dimapur te Poultry Union Dimapur pra broiler murgi Assam pra anibole bon kuri kena thakia homoi ekta gari dhuri loise. Lukai kena ahia time te broiler murgi toh charta Naga manu pra kini kena ahi ase koise. Abi details sabo reporter Adona logote. Nagaland te poultry syndicate system gusi jaise koi taka opor. Aro Khatkhati aro Lahorijan te Ranjit Teron pra etu syndicate system chulai kena market monopoly kuribole kuri ase koi kena black and white pra koi taka opor jua kali rati 8 baji nisna te moi khan full HD color picture dikhibo parise. 1472 kg etu broiler murgi Assam pra lokai kena Nagaland gate pass kuri kena aha time te Poultry Union Dimapur pra red handed dhuri kena tai khan laga office campus te rakhi kena thaka laga opor moi khan jani paise. Etu opor te etia ekta dangor khobor tu Poultry Union Dimapur pra August 10 pra tai khan etu Assam pra Nagaland te murgi anibole nadibo koi kena ban kuri kena aha 4 din, 4 din te Ranjit Teron logo kam kura Abdul Azad laga dukan pra etu murgi tu ani kena yate lokai kena gusibo thaka time te Poultry Union Dimapur pra kali rati etu dhuri loise. Etu dhura laga opor te hoile bi moi khan etia Poultry Union Dimapur driver aro kun takan logote etu mili kena etu murgi tu lokai kena anibole kosis kurise. Ta etu etia takan logo pra etu details sabo. Ami khan Dimapur Poultry Union khan, ami khan la gari Khatkhati te intercept kuri thaka, aman ke digdar di thaka, aman la consignment khan free passes dia, to aman ke digdar di kena free passes dibo nadia nimite aman poultry union khan indefinite ban kuri thake some etu NOC loa manu Ranjit Terong la mal to aji ban impose kuri thaka to break kuri kena ahi thaka aman dhuri paise. Etu apni khan nimite live dhuri kena aman office campus te ani kena rakhi ase. Tai la driver aro tai la kun kali etu video aji video te ulaise 140 pra bikai ase koi thaka etu 1400 opor mal loa bi aman khan etia proof evidence 150 lagai kena patai thaka aman dhuri loise. Aro tai kali koa toh 140 pra bikai ase koi thaka manu bi tai loi kena ahi ase. Etu regards te apni ki kobole ase? Etu aman proof evidence pai jaise. 150 lagai kena apni toh etu mal bikai ase aro ban bi aman ban impose kura thaka bi break kuri kena apni etu mal loi kena ahi thakise. Kali toh apni 140 pra wholesale rate apni la dukan te di ase koina koise. Etia toh aman proof pai jaise, apni etu regards te ki kobole ase? Sabi, etu ami toh kam kura manu laga ase. Tai khan koise koile toh ami etu iman jamela choli ase. Tai koise koile toh ami toh ketiaba kote bi koise koile toh ami khan jabole ase. Ami khan kam kura manu aru kali koise toh 145, 40 eneka choli ase. Hoile bi poila toh bazar eneka cholise. Hoile bi tai khan koise eneka, eneka kobi ami toh koi dise. Tai khan ki kobi koise, apni etu koise na? Hoi, hoi, hoi. Tai khan ami ke koise eneka, eneka kobole ami khan koi dise. To apni media te etia hosa kobo na kobo? Kobo paribo na kobo? Hosa to kobo na media te? Ami hosa koi ase, etia jeneka koi ase, eneka koise to ami. Mane tai khan prai apni ke bujai kena rakhi dise ki enia kobi na? Hoi, hoi, eneka choli ase poila pora. Eneka koise. Enia kobi koise apni ke? Hoi, hoi, hoi. To etu media ahile media te bi etu kobo lage de? Hoi, hoi, eneka koise to. Eneka choli ase pora tai khan ami ke koise. Bole eneka choli ase, apni dekhi ase, eneka kobi. Etu aman bi, aman la gari intercept kuri kena Nagaland te aman la consignment to ahibo nadia to, etu to free hobo lage, free trade hobo lage koi kena aman government ke mangi thaka homoi te etu NOC Mister Ranjit Terong la naam te ulai kena niche te etu problem to start hoi ja nimite aman poultry union bi etu to ban impose kura start hoise. To aman ke proof and evidence lage. Enia bi aman bi huni bi paise, etu nimite aman bi aman la input CID khan rakhi thakise. To aji to thik tai khan mal load kuri thaka aman bi input to pai jaise. Aro aman bi check post para hatai jaise. Duty post para hatai jai kena side te lukai thaka te tai khan mal to loi jai thaka te aman seize kuri loise. Aro kali to tan koi thaka to tan to 140, 135 pra di thakise, enia koise. Hoile aji aman jurla to ete evidence pa to 1472 kg and 600 gram. To hoile tan 150 pra loi jai thaka dikhi na amare evidence pai lise. Aro tai la driver jun tu khali tai counter te bohina 135, 40 koise, itu bi tai loi jai kena jai thaka to aman dhuri loise. Amane huna to hoile etia tahan wholesale bika toh 165, 70 bika ase koi. Hoile etu toh quantity bishi howa nimite ki jane 150 na discount te ahise neki. To etia dhura tu kiman ta gari ase? Etia dhura toh ekta gari ase. Ekta gari ase. To gari te driver thaka toh apni koa nishina kali laga press conference ekta statement thaka la thaka bi thakishe neki etu driver toh? Hoi, counter te bohi kena rate huda time te tai 140. Hoi, sob manu toh 165, 170 koi time te tai he 140 koa wala toh driver toh he aji aman dhuri paise. Tai ke huda toh apni ki 140 para bikai thake koi thakise, etu toh 150 hoise, ki hoise koile? Ami ke malik khan para ki sikaise ami etu toh kobole olaise. Acha, to etu kun malik ase etu etia thaka toh? Tai la counter te bohi thaka toh Azad ase, aro tai NOC cholai thaka etu Ranjit Terang la naam para cholai thaka gari toh ase. Sabi, ami tu kam kora laga manu ase, ami tu driver ase, to ami koto koto hoise koile koto ami tu jaboi lage. Tai khan tu kot jaise tate, jai kena koise etu mal load dibi. Dia pisot to ami khan load dise, dia pisot to koise, ami koise thik ase, ami tu najabo, bon ase buli koise. Tai khan koise thik ase, ahibi, by chance jhamela hoise koile to ami tu kiba kori dibo. To apni khan to jani ase no, ban ase koi ne? Hoi, hoi, etu to ami jane, hoile bi sob tai khan bi jane. Jane koile to kile ghusi jai? Hoile bi tai khan jane, tai koise thik ase, ahibi, by chance kiba jhamela hoise koile to ami kiba kori dibo. Ami kiba to tai manu aru duijon ase tate, ene. Manu kun ase? Etu duijon ami logote ahise. Etu mal laga malik ase tai. Mal la malik kote ase etu ahi kena? Yate ase. Naam ki ase tai khan la? Etu moi najane. Tai khan jun tai khan kiba kiba business kori ase etu. Etu to malik to koise eneka eneka kobi, 40, 45 eneka choli ase, eneka kobi. To hoile bi to Abdul ase na? Hoi, hoi. To tai kot para ane mal etu? Etu tai khan to company para ani thake. Company. Hoile bi to etia to bazar to choli ase 60, 65 eneka choli ase to. Mohan dhoribo parise 70 tak bi punchi na ase. Hoi, hoi, eneka choli ase to. 60, 65, 70 eneka choli ase. Kali iman kile misa koi thakise? Tai khan koi kena dise ami ke, ami to kobo lage. Matlab hikai dise tai khan eneka kobi hoi. Hoi, hoi, hoi. To ami khan kam kora manu ase to ami kobo lage. Tai khan kiba koise koile to ami khan koboi lage. Ami kam kora laga manu ase na. Tai khan kote kote hoise koile to ami khan jabo lage. Tai khan pathai dise koile to ami khan jabo lage. Etia to kiman ta gari ghusi ase Dimapur bhitor? Kali ami laga ekta ase etu. Tai khan 5 mile na kote loi jabole ase. 5 mile de? Hoi, hoi. Tai khan khud dukan para anise. Tai koise, "Thik ase, load dibi, load di pisote kiba kibi jhamela hoise koile to ami to sabo." Etu koi kena. To ami to driver ase, ami to ki jane, tai khan kote kote loi jabole ase. To kun ase apni khan logot thaka? To kun ase malik? Etu yate ase to manu duijon. Etu mal to apni khan kote loi jabole kuri ase? Chumukedima. Chumu kuntu etu godown banai thaka apni khan la poultry la Azad khan la thaka la etu la ase? Nai, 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 nai. Etu ami khan partner ase, ami khan charjon ase. Ami khan sob Naga manu ase. 6 Mile te Unity Village te ami khan laga last 2 month hoise neki ami khan khola tu etu. To etu tate stock kore tu na? Hoi, hoi, hoi. Tate stock kura la ase. Stock nukure, ami khan tate wholesale bikai. Wholesale bikai to. To etu Azad apni khan logote partner ase? Nai, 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 nai. Apni khan dukan kuntu para kinise, etu tai partner ase neki? Etu nai, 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 partner nohoi. Purely ami khan Naga manu ase ami. Apni khan kiman para loise tate mal to? 150 para loise aji. 150, etu hi actual rate ase na, aru etu para bishi ase na, bishi loa karne discount para dia la ase? Nai, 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 etu la kotha nai. Rate to up down hoi thake. Ami khan tu notun ase etu line te aha tu. Aru sob ami khan charjon bi Naga manu ase. To ami khan ban ase koi kena jani ase, hoile bi request kuri sabo neki, ami khan murgi nibika bishi din hoise na, etu karne request kuribo. Tai khan Dimapur District Poultry Union tu ban ase koi kena jani ase. To ini tai khan check gate te boha ase koise, request kuri sabo. Tai khan jabo dile sob Naga manu ase, bujibo neki koi kena na. Request kuri sabo koi kena jaisile. To load kuri kena aise, gate te thaka nai. To bhabise, to khotom hoise neki koi kena ami khan tu sida ulai jaise. Tai khan ke inform age bi dia nai ami khan tu. Etu kotha ase, apni khan request kuri ase, mal tu apni khan loi jabo koi ase, Naga manu apni khan ase. Thik ase, bhal. Hoile bi apni khan morning te ahi kene tahan la union ke bi kotha kuribo pare, member kunba ke bi ahi kene kotha kuri ne, if permission dise gusibole koile apni khan gusibo lage, hoile bi ban tu etia bi lift kura nai. Najane tai khan la union kun bi, ami khan tu najane na. Etu karne ini murgi load kuri sabo, ahi kena gate te ase koile jabo nidibo koile ami khan pathai dibo. To apni khan tai khan nathaka time te kile gusi jaise to apni khan? Tai khan gate te thaka nai, bhabise, khotom hoise neki na. Enka koi kena, thakile bi bujibo neki. Announcement dia tak to, etia tak bi announcement enka aha nai that poultry union Dimapur para ban to lift kurise koi kena. Etia tak bi ban to choli ase. To apni khan bi etu bujibo lage. Etu karne koa, ami khan tu ini illegally, chor rasta para bi aha nohoi. Sida Lahorijan rasta ki ase, tate para aise, request kuri sabo. Sob Naga manu ase. Bujise koi kena chari dise koile, thank you. Loa tu Abdul Azad la dukan para loise to na? Tai la naam to ami najane. Hoile bi Uthun koa tu tai la naam Abdul ase koise. Azad na kun koise? Abdul Azad. Acha, acha, acha. To apni khan gusa time te mal etu loina veterinary department khan pra check kuri kena gusi udise na kinka? Rukhai koise, first time ami khan nije jai kena loa. Etu bi ban ase koi kena request kuribo. Request kuri sabo, pathai dibo koise. Hoile bi rukha nai gari kena. To hoile bi veterinary test na kurine, veterinary te doctor khan pra test na kura tak to, approval na dia tak to, apni etu mal tu loi kine ekta state pra ekta alag state te gusibo na pare. Aro ami khan la Nagaland gate te to tate veterinary department khan bi ase. To apni khan etu tak bi rukha nai. Apni khan to paper ase nai? Etu paper tu dikhai dibi. Ami khan tai khan hi rukhabo naki bhabise, hoile bi rukha nai. To veterinary thakise? Jane. Bokajan te bi rukha nai. Nai, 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 ami khan tate para ana nai. Nai, ami khan tate para loa nai ami khan. Nai, apni Lahorijan, para loa to, Lahorijan te taxation department ko bi, Assam Police khan ko bi, kun khan bi apni khan ke rukaise na rukha nai? Kun khan bi rukha nai. To matlab freely gusibo parise? Assam Police khan ban ase de, etu koise. Acha, to veterinary department, Nagaland laga veterinary department etu forest check gate te bi apni khan ke eku rukha nai na? Rukha nai, rukha nai. Tahan thakise na thaka nai tate? Najane o, thakise na thaka nai etu tu. To apni khan advance pra bi tate pra test kuri ne etu paper loa nai? First time loi kene jai ase. Certificate loa nai na, eku certificate loa nai na? Veterinary la certificate eku thaka nai, eku thaka nai. First time jai kene loa ase etu tu ami. To poila experience nai, experience nai. Apni koa hisab te 5th Mile te apni to load stock kuribole banai na ase. 6 Mile. 6 Mile. 6 Mile. Unity Village te ase koile to apni kiman din pra chola ase to? 2 months back. 2 months back. To apni aji first time kinka hoise? Jai kene loa tu. To kot pra loi thakise poila te? Poila tu manu khan di thakise, yate tate ana tu na, manu logote kini thakise, hoile tate pra sosta pa ase koise, etu karne ja. Apni yate tate pra koti pra kinise, specific ekta jaga thakibo? Manu gari pra ani kena. Gari pra ani di thakise, etu apni najane kot pra ahe? Kot pra ahe najane. Tai khan mal ani dibo. 5 quintal. Ami khan khali iman lobo pare. To apni etu loa time te bi paper khan tu mangibo lage. Tahan test kurise na kura nai. Na kuri ne tu manu khan ke khila tu bimar. Apni manu la life tu risk te dali ase nohoi? Test ase koi kena ana tu hoile paper tu ami khan ke dia nai, tai khan la hath te ase koi kena na. To apni kile rakha nai? To apni bi rakhibole lagibo. Kile apni ekta business kuri asile to paper tu apni la hath te bi thakibo lagibo. Hoi, hoi, etu tu jane ase, hoile bi tai khan eku nai, test kuri kena ase, paper tu lagile tai khan ani dibo koise. To etu tu kinka kurina apni bill bi kacha ani ase, paper bi apni khan la medical test kurina etu khan ke ana bi nai, eku bi nai, etu ke ki kobo ami khan? Illegal import hi kobo etu ke, legal to nohoi. Nai, etu tu test la paper khan tu etu nalagibo na ki? Hoi, hoi, khali etu dise. Etu ekbar dhuribi apni, etu dhuribi, dikhabi apni etu. Etu apni kinka kurina etu ke ami khan pure bill bhabibo? Etu tu kacha bill ase nohoi? Tai khan khali etu dise, ami tu hoi jabo naki koi kena first time jai kena lo ase tu. Tu tai khan sob veterinary sob ata Assam side te test ase koise. Assam side te tu test kora laga eku nai, etu karne jhamela ulai ase. Ase koi kena kagos ase koise, etu karne khali etu loi loise. Aru medical etu test kora la bi, veterinary department la test kora la bi paper nai. Dia nai, dia nai, dia nai, dia nai. Thik ase. To itya apni khan itya details kinika hoina exactly ki hisab pra Nagaland te lokai kena ahise, itya apni khan details jani paise. Aru ekta dangor khobor tu itya itu manu age te koi thaka manu pra koi dia nisna, tai khan murgi ana time te Khatkhati aru Lahorijan mojot te bi eku certificate, eku check kura nai koise. Aru ekta dangor khobor tu Nagaland check gate te hoile bi veterinary department khan rukhi kena check kuri thake, kintu jua kali rati tai itu murgi 1472 kg ana time te Nagaland laga veterinary department khan bi tai khan laga gari tu check kura nai koise. Itu khobor tu exactly tate manu milai kena itu syndicate system tu husa bi itu chulawole kosis kuri ase niki? Itu ekta itya dangor sawal ula ase. Kile mane olop age din te itu Khatkhati Nagaland te nagusa age te gari kiman murgi aise itu veterinary certificate tate pra declare kurina loi kena Nagaland check gate te bi aro ahibole laga kotha ase. Kintu Poultry Union Dimapur pra August 10 pra itu ban kuri kena aha bi takan bypass kuri kena lokai kena ahibole kosis kurise. Aru ekta dangor khobor tu jua kali rati itu murgi dhuri lua laga gari tu, murgi kina tu Abdul Azad logot pra kinise koise. Mane itu Abdul Azad tu Ranjit Teron logo kam, iki logote kam kura manu ase koise. To usa pra bi itu syndicate system tu letra hoi ase niki, itu ekta kotha ase. Aru itya public khan janibole laga tu age te General Poultry Union Dimapur laga secretary pra koya nisna, itya market monopoly laga kotha tu itya aste aste HD color picture te ahi ase. Kile mane wholesale pra 150 pra itu kina laga hoile bi itya taikhan dam uthai di kena 165, 170 te itya dam utha laga, uthai kena itya kina laga khobor kotha koi ase. To itu syndicate system hosa bi itu syndicate system ase koile Nagaland laga market tu alag manu pra indirectly or directly itu control kuribole laga itya khobor kotha tu ulai jaise. Itu syndicate system laga opor te hoile bi kinika hoina itu age loi jabole ase, police khan, state government aro Assam laga side phale pra bi itu kinika itu system tu kinika sapha kuribole laga ase, Hornbill TV khan follow kuri kena apni khan ke update kuri thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Here, with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.